Semenjak ayah jomade meninggalkan, rasanya hidup Yusuf panah. Kabake denai buyuan nan malang, Tuhan dan kuasa tunjukkan jalan. Kabake denai buyuan nan malang. Rindunya hati kamah dilabuhkan, semenjak ayah jomade meninggalkan, rasanya hidup Yusuf panah. Kabake denai buyuan nan malang, Tuhan dan kuasa tunjukkan jalan. Kabake denai buyuan nan malang.
badan tak baharago, biarlah jauh dagang karantau bansai nanti dong nan kamanyila, biarlah jauh dagang karantau bansai nanti dong. Saulah air mandikan diri, baik tu widui nanden jalan, walau dirantau tak gadai diri, kampung nan indah di jalan lain, biarlah karam di dua di tangan, padonyo lapu di tapian, nyawa di badan kok nyobarala pusaro usah babatu meja. Apo kadayo dekna kodong sauhala putui jadi pun patah bidua tarapuang padai mandarom olyang dilamun de ombak gadang de ombak gadang. Saulah air mandikan diri, baik tu widui nanden jalan, walau dirantau tak gadai diri, kampung nan indah di jalan lain, biarlah karam di dua di tangan, padonyo lapu di tapian, nyawa di badan kok nyobarala pusaro usah babatu meja.
makan raso menyandang lamang angin. Salah kadenai nan batu ungguakan tajam cara cosarato upe bakato bana denai tak dape. Seriang calia urang di kampung ulang pitanah nan basera. Salamo iko nandena aing tanggung mananggong maluka urang banyak. Antah kata alo, antah ka indah. Pamandi pitana mananggong malu, pandi hanyo hati mananggong malu. Hanya Tuhan yang tahu. Bukan nyotaku kasih yang bau kai cameh de anak gadang talalai tabao sansan. Sabah Allah talampau sabah, membana Allah talampau bana. Banang saule kinilah gantiang nanalah ngampiang putus. Takana anak batin den hangu. Mananggong malu hanya Tuhan yang tahu. Bukan nyotaku kasih yang bau kai cameh de anak gadang talalai tabao sansan. Sabah Allah talampau sabah, membana Allah talampau bana. Banang saule kinilah gantiang nanalah ngampiang putus. Takana anak batin den hangu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Catatan 8. Pada video kali ini, kita kembali mengunjungi daerah-daerah yang ada di Sumatera Barat sambil mendengarkan lagu Minang. Sebelum lanjut, jangan lupa tekan tombol subscribe dan nyalakan loncengnya. Bagi teman-teman yang ingin daerahnya dikunjungi, silakan tulis di kolom komentar. Selamat menyaksikan dan semoga terhibur.